Tua pen thupi mahmah. I nuntakna sungah nu le pa pen leitung pasian ci. Ken a mu lo ka hi tam bel thei lo, Lai Siangtho sungah i nu le pa leitung pasian ci pen mu lo ka hi ve. Mu lo. Lai Siangtho in ah na nu na pa zahtak in cih pen Lai Siangtho sungah na gen. Na leitung pasian hi ci pen a mu lo ka hi a, mu ngiat lo ka hi ve tuni ciang. Ka zon kawikawi maw. A mu na mu a leng khak leu cin messenger pan a. Leitung pasian ci ci ahih ciangah tua pen dawng nuam ka hi ve ken. Bang hang, Lai Siangtho sungah om lo khong pen mawk gengen ding hi lo. Jesu in ah ka thu zui un cih bek hong hilh in ah, Lai Siangtho sungah om lo tata behlap un la gen un ah zui un cih om lo ahi. Lai Siangtho sungah na nu na pa zahtak in, khasiasak kei in, hehsak kei in, tua pen om ahi ve. Na nu na pa pen na leitung pasian hi cih pen ken mu lo. Na bia in zong ci tuan lo. A mai-ah na kun kei in na bia in zong ci tuan lo. Na leitung pasian hi la ci tuan lo. Zahtak in cih bek Lai Siangtho sungah. Zahtak i cih tak ciangin ah bang hiam cih leh, i nu le i pa i hong thuhilhte pen Pasian deihna tawh a kituakte ahih nak leh zui ding. Hehsak ngiat lo ding, khasiasak ngiat lo ding, a thupi a bawl ding, tua pen zahtakna kici. Tua dan mah a nu le pa in zong tate pen amau ut dan a hong makaih lo ding, hong hilh lo ding. Lai Siangtho in nu le pate in ah pen tate pen Khristian ngeina tawh kituak in ah hilh ding, tai ding, makaih ding ci mawk ahi ve. En pen na, ka ta hi teh ci ei ut dan a makaih hong man kei leh nu le pa zahtak lo, nu le pa thumang lo ci. Ei a nu le pate pattah dan Lai Siangtho tawh kituak masa lo hi ve. Tua ahih ciangin tate bek mawh lo, nu le pa zong kisapna om ahi ve. Tun kei zong Pasian in hong hehpihna tawh tapa nih hong pia. Lawmten zi khat bek na nei ing cih gen tangtangin bangzah neih sawm hiam thei lo. Ken bel zi nei ing hi ziau. Khat bek nei ing ci tangtang nang bangzah deih ni a ci dekdek ka hi ve. Thuciam thak tak ciangin pasal khat bek nei ding, zi khat bek nei ding cih pen piangthakte i uh pali ahi ve. Zi khat bek nei ing ci ahih ciangin deih lai ei tam maw a ci ci me. No Solomon dem sawm maw ci e. Solomon hun lai pen Jesu hong pai nai lo kingah ei ve. Solomon i dem sawm a le tua hun lai-a leitung lehpei kikul ding ei ve maw. Pei zo lo ding hi tak ciangin thuciam thak mah Jesu i upa le zuih kul hi maw ka hi ve.